I dobar dan svima, ovdje je Ničba 1010, nisam mrtav, oprostite zbog nedostatka videa. Počela je škola, pokušat ću to negdje zgurat pod vikendom, da uploadam. Ali lako, kao što vidite bavim se modiranjem, imam taj jedan chemistry mod, bla bla bla, neću vam pokazati ništa. Sada ga pokušavam portati na Forge. To je jedan lik koji ima stvarno fakat super tutoriale za Forge. Ako ćete se ikad baviti modiranjem, posjetite njega. Evo ga, to je to. Ok? Imate setting up, MCV, Minecraft, ok. Znači to imate sve. To će vam biti super. Admin, Tech Freezer se zove. Posjetite njegov YouTube. Evo ga tu. Subscribe-an sam. Subscribe-ajte mu se. Gledajte videe. Tutorial su super objašnjeni, možda ima malo čudan naglasak, ali je ono iz Nizozemske. Nadam se da ćete ga posjetiti, bilo bi super. Vidimo se. Bok.